Siobhána Carragher míle maithagat as socht bhelinn chun cúpla ceist aigart faoin don telefís le Gabriel Rosenstock. Cé scríomh an don telefís? Scríomh Gabriel Rosenstock an don telefís is as limnach dó agus tá clú agus cáil mar scríbhnóir agus aistriúir agus tá go leor fáilte aige ru deas faoin dáin seo ná scríbse é faoine aonaín safran. Telefís le Gabriel Rosenstock, faoime inín safran. Ar a cúige clúgar maidin hastig an telefís uí. An féidir argónt le banning gábhlíon go le. Síos linn le chéile níor bhachas fiú le gléasa, is bhí an seomar préachta gan solas fósa spéir. Stánamar le híntas ar an scáilán bán. Inis, sásta, ach chonig siise sneachta is siráf tríd an sneachta, is olbhacán artach ag fuileáil os a cheann. Inistún faoi cóhéacs an don. So cámid smuoinmh nuair a scríbhú an dáin seo bhí cuasaí telefíse bhád níos difriúla ná mar tá sa lá tá nniu ann. Inniu is féidir an telefíse lasa uairbe agus bíon chlóracha ar fáil a go háiríad do fáistí óg. Nuair a scríomh an dáin seo chuir stop le cuasaí telefíse agus chlóracha beidir thart ar maníthe, so dábhrí sin níor aon rud ar an telefís seachas scáilán. Cén dá atá ar an scáilán? So dáin seo feictar dú in gúil dá dómh agus bán, do spotí dómh a spotí bána ar an scáilán mar rís ní raibh chlóracha ar siúil beidir níag maníthe ó héanana clúgar margin. Cén táméis sa don? Tá sé cúige clúgar margin sa dáin. Cén ís í an bhaín sa don seo? Tá an bhaín nó an páiste óg sa dáin seo gábhlíon go le. Céir é na rudaí a icin an chalín óg ar an scáilán? So fecinn si anmhia ar an scáilán, fecinn si siráf agus olbhacán artach aon atá i gceist. Cén sort duine í an chalín óg sa don seo dar leat? Measam gur duine ceann dána í lán le samhlaíocht iontas agus cruthaíocht. Cén sort duine é an fille sa don seo dar leat? Measam gur duine grábhar, taciúil agus féinach é. Den chur sios ar na téamaí atá sa don seo. Tá go leor téamaí difriúla sa dáin seo, cé ceann heas naach domsa ná grá tuismitheoirí dá háiste. Anús ar sin tá sinantacht agus iontas na hóige, is féidir beidir anmhíthe úsáid mar ceann na téamaí, náidir agus samhlaíocht na hóige. Céir na mothúcháin atá sa don seo? Measam bhfuil grá mar ceann na mothúcháin is láidre sa dáin seo, agus beidir anús ar sin is féidir féine úsáid féine an tuismitheoirí agus é ag gaiirí go luú ar mar sin. Duine míid lé ar na technicí fillite a úsáidan an fille sa don seo. Tá go leor technicí fillite difriúla in úsáid sa dáin seo ach tá sí déanta go simplí. Beidir an céad ceann gheas amach ná an frital simplí atá sa dáin. Is tanga nádúrtha an tailig atá ann, tanga an fáiste agus córán nádúrtha atá gceist idir tuismitheoir agus páiste. Níl mór an casta faoin tanga atá ann agus tá an dáin éasca le tuiscint dábhar. An bhfuil codarsnacht le feiscin sa don seo? Tá codarsnacht le feiceáil sa dáin seo, tá codarsnacht le feiceáil idir páiste óg agus tuismitheoir agus an nús ar sin idir an scáilán bán agus samhlaíocht an fáiste. Den chur sios garad ar íomhá bháin sa don seo a haithníon leat féin. Ag ceanna na híomháin is mó a thaíonn dom sa dáin seo ná an gáilína an féidir argónta le banning gábhlíon go le. Measam féin go léironn sé pásantacht an tuismitheoirí mar aon le pásantacht an fáiste na téamaí agus na mothúcháin atá sa dáin sa samhlaíocht grá an tuismitheoirí agus measam gur gáilína álan atá ann. Os rud é go raibh ort an don seo a léamh ag ócáid, céir na hócáidí is arúnaí a ranóid tú? Measam féin gur féidir an dáin seo a léamh ag cóisiir nó ceiliúir cluine, beidir breithlá tuismitheoirí nó páiste óg, measam go mbeidh sé arúnach mar leis na téamaí agus na mothúcháin atá ann, nó beidir má tá ag smaoinemh ar ócáid scoile, beidir gradam ranga sé agus iad ag bogad ará go dtí an bhanscoil. Den chur sios ar struchtúr an dáin agus ar an gcuí a gcuireann sé leis an atmosfér sa don seo. Tá struchtúr simplí go leor ag an dáin seo, níl bhirsaí le bras sa dáin agus níl mór an poncíochta in úsáid ach ar feicimid go cúpla lán stádaim ach tá rithim nádúrtha sa dáin seo agus córá atá i gceist agus measam go gcuireann sin go mór leis an duiscint
atá aganna ar an dáin agus atmosfér an dáin. An gapan tú go bhfuil tedal an dáin arúnach don dáin seo. Ceapam ghfuil an tedal an dáin seo anarúnach an dáin mar tá telefís mar crílóir de haolaíocht an fáiste agus iontas an fáiste sa dáin seo. Den chur sios ar an dáin seo i dríomhacail. An massam go déan gá ocail cinna lámh le lena chéile saolaíocht agus iontas. Feicimid saolaíocht an fáiste nó an linmh agus iontas an linmh agus iad breanú ar an scáilán. An tríomhacail ná grá, massam ghfuil grá lornach sa dáin seo, feicimid an grá atá ann idir tuismitheoir agus páiste óg. An dahanín an dáin seo leat. Panín an dáin seo go mórlam, massam go bhfuil scéal an dáin go hálann, go léironn sé an nasc agus an caidreamh idir tuismitheoir agus páiste agus go bhfuil saolaíocht agus iontas ag baint leis an dáin.